kɛya jɛi, yaja jɛi, sɛɛ baawo kɛya jɛi, wɔta jɛi, baawo kɛya jɛi, Yoo, Ablade abii, miyɛ Nii Yemo Teo Due We shia mli lolo. Ni kɛ okwɛ obaana akɛ hiimeji lɛ, amɛtara sɛɛ, ni amɛmiikwɛ nihoomɔ ni yaa nɔ. Matsi mabɛŋkɛ weku nukpa ni yɔɔ Nii Yemo Teo Due We, koni wɔkɛ lɛ ana sanegbaa. Misumɔɔ matsi egbɛi eta. Miitao ni lɛ diɛŋtsɛ etsi egbɛi eta. Nuumo, ofainɛ miibɔ odɛŋ manye. Nuumo, ofainɛ, mile akɛ bo ji Nii Yemo Teo Due We shia onukpa. Atsɛɔ mi William Nii Laryea Odoi. Ni mabi akɛ, mɛni ji afi nɛɛ srɔto ko ni yɔɔ nihoomɔ, akɛ kpokpoi nihoomɔ yɛ Nii Yemo Teo Due We kɛha nyɛsɛɛ nɔ ni ba nɔ, mɛni ji srɔto ko ni ba mli? Srɔto ni yɔɔ mli, nɔ fɛɛ nɔ yaa nɔ pɛpɛɛpɛ. Shi mɛni, bɔ ni akɛ economic situation, wɔ eha nibii etsake, wɔ eha nibii etee ŋwɛi. Bɔ ni wɔkpaa gbɛ, wɔhaa lɛ naa, shi wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ akɛ shi wɔbɔ mɔdɛŋ, mɔ fɛɛ mɔ ni jɛ kusum lɛ akado. Ejaakɛ feemɔ ni eshɛ wɔ, wɔ ni eshɛ wɔ nɔ, wɔnyɛ. Bɔ fɛɛ bɔ ni wɔ eha diɛŋtsɛ, wɔbaamia wɔhiɛ ni wɔha. No mli wɔhiɛ ni. Samuel Nii Amonkotey. Sɛinɔtalɔ. Yɛ Nii Yemo Teo Due We. Akɛ ofee oblanuu ni oba. Mina akɛ mɛi ni hoɔ kpokpoi lɛ, nyɛsɛɛ afi lɛ mina yeimeji saŋŋ abɔ yɛ mli. Shi afi nɛɛ mina akɛ oblayei. Mɛni ji, blɔfo baakɛɛ akɛ, mɛni ji secret? Aloo teemɔŋ nɔ ko ni afi nɛɛ nyɛha ni oblayei lɛ titri ji mɛi ni damɔ nihoomɔ sɛɛ? Nɔ ni yɔɔ mli ji akɛ, wɔkɛ oblayei lɛ na sanegbaa, ejaakɛ wɔmamimɛi ni le kpekple hoomɔ, amɛdara ni gbɛjɔmɔ hu ba. Ni ekomɛi hu lɛ, akɛ dalɛ miiba, akpa amɛnitsumɔ. Ni esa ni wɔna mɛi ni baanyɛ aye amɛnajiaŋ. Ni wɔkɛ oblayei lɛ na sanegbaa ni amɛnya he, ni amɛmɔ mli. No hewɔ ŋmɛnɛ ona oblayei titri yɛ wɔkpekple hoomɔ nɛɛ mli lɛ. Ni wɔfee nakai bɔ ni afee ni wɔshia anyɛ ama shi kɛ mɔ ko bɛ, mɔ ko yɛ ni. Tswako yi kwraa, ejaakɛ eha ni mile mɛi. Ni agbɛnɛ mile bɔ ni ayɔɔ yɛ maŋ teŋ. Kɛ mawie lɛ, misheee gbeyei. Because mikɛ confidence kɛ hewalɛ ko wieɔ. Nakai nifeemɔ shia nɛɛ mikase yɛ. Mina sɛɛ waa. Kɛ mikɛ onukpai kpe yɛ maŋ mli, minya ni mile wɔtsɛ tamɔ Ablade Glover, mɛi ni kɛ amɛ tee meetings ni wɔle wɔhe, mina sɛɛ ni ewa. Nyɔŋmɔ ni ji Nyɔŋmɔ ni ba, gbɛjianɔtoo ba, dani Yesu Kristo ba ni ebagbo eha wɔ. Ni Israel gbɛkɛ nibii lɛ, ayeɔ kpekple yɛ jɛi. Ni ni ayeɔ kpekple yɛ jɛi, jeee gbɔmɛi adesai feɔ. No mli aja wɔŋ loo aja nyɔŋ. Shi gbɛfaa kɛ nibii hewɔ, kɛ ofee nɔ ko lɛ, wɔ blanta Kristo ni eba, eha ni mɛi fɛɛ, osɔfoi wie, ni aja wɔŋ, kɛ otee oshia, ni afee kpekple kɛ nibii aja wɔŋ, kɛ otee oshia ni awo. Shi mi lɛ, miba study nii lɛ ni mina akɛ, jeee wɔŋ. Ni afeɔ nɛɛ, mɛi pii jɔɔmɔ ji wɔŋ, shi bianɛ osɔfoi kɛ amɛ ewo mli. Tsutsu ko lɛ, Presby bii lɛ ekomɛi kɛɔ akɛ, akaya kpɛjɔɔ kɛji otee jɛmɛ, kɛ otee sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, abaakɛɛ akɛ bo ekpasa shi. Shi bianɛ osɔfoi fɛɛ kɛ amɛ ewo mli. Kɛ obaakwɛ, tsile nɛɛ ni akɔ kɛba nɛɛ, sɔlemɔbii tee kɛ osɔfoi ni amɛtee amɛyafee sɔlemɔ dani akɛkɔ ŋshɔ. Ni amɛba hu lɛ, nakai nɔŋŋ afee lɛ. No hewɔ akɛ afi nɛɛ lɛ, nɔ fɛɛ nɔ fee jogbaŋŋ fe nyɛsɛɛ afi lɛ. Nii Yemo Teo Due We, nyɛ ŋamɔ ko nyɛŋaa. Ni nyɛkɛɔ, mɛni, tsuishitoo ji mɛni? Kunimyeli. Mɛni ji eshishinumɔ? Eshishinumɔ ji, daa gbi lɛ, esa akɛ okɛ onyɛmi abi, esa ni ona tsui, kɛ onyɛmi tɔ̃ nɔ, esa akɛ okɛ lɛ abi, shi esa ni ona ole akɛ onyɛmi ni. Bɔ ni afee koni shishinumɔ aba nyɛmimɛi kɛ weku teŋ. Ejaakɛ kɛji nɔ ko miiba yɛ ogbɛ nɔ ni oŋmɛɛ otsui shi lɛ, kunimyeli efee onɔ. Baawo kɛya jɛi, yaja jɛi, sɛɛ baawo kɛya jɛi, wɔta jɛi, baawo kɛya jɛi.